На Хорским фестивалу Карпати, дзевятим по шоре, перши ше представели госци, Катедрални хор владики Теодора Ромжи зоз України, зоз Ужгороду. На фестивалу наступели хор Културно-просвитного дружтва Карпати, хор Дома култури Руски Керестур, Гармония з Нового Саду и хор Културного центру Вербас, Бачки шпиваче. Мило же пришол наш владика Дюдяр з владиками и тот хор же пришол з Ужгорода, з України, и він, як да кажем, дуже файно ся показав. И всі ми тераз мушиме тот хор и як піднести на більший рівень, щоб то було кажди раз всьо лїпше и лїпше, же би смо шицки пришли ту и да видзиме же то наш дом у Карпатах за шицки наши люди, за Українци, Русняке, Словаке, Мадяре, шицки хто люби шпиванку и люби присц по духовну писню и народну писню. Хорски фестивал Карпати потримали Национални совит Руснацох, Завод за културу войводянских Руснацох, Општина Вербас, Покраїнски секретарият за културу, явне информованє и одношеня з вирскима заєднїцами и Покраїнски секретарият за образованє, предписаня, управу и национални меншини, национални заєднїци.